Herkese merhabalar. Bugün sizlerle bu çok cici, hediyelik mini küçük çantalardan öreceğiz. Tamamen inciden oluşan bu çantalarımızı örmek gerçekten çok kolay. Bunları özel günlerinizde hediyelik olarak kullanabilirsiniz. İçine şöyle kare çikolatalar, melodi çikolatalar tam olarak sığıyor. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Üzerinize isimlerinizi yazabilirsiniz. İçine kına koyanlar var. Kına gecelerinde hediye olarak dağıtanlar var. Nişan hediyeliği, nikah şekeri, baby shower hediyeleri her türlü değerlendirebilirsiniz. Böyle çok güzel minicik çantalarımız. Yapmak için 8 milimlik krem inci kullanıyoruz. İncilerinizi alırken lütfen birinci kalite olmalarına dikkat edin. Güzel görünmesi için hem parlaklığı değişiyor hem de yan tarafları çeperli olmuyor bakın. 0,5 milimlikte misina kullanıyorum ben yaparken. 6 milimle de denedim. 6 milimle de oldu ama 5 ile daha rahat çalışabildiğim için 5 ile devam ediyorum. 4,5 veya 4 kullananlar da varmış ama kullanmadığım için herhangi bir yorum yapamayacağım. Hemen yapım aşamasına geçelim. Misinamdan şöyle bir parça aldım. İlk olarak şuradan başlayacağım. Şurayı öreceğim. Şöyle gelip şu kısmı da yani tüm yan kısımları ve altı örüp şu askıyı yapacağım. İlk olarak misinama 4 tane boncuk geçiriyorum. Bütün modelimiz sadece dörtlü kümeler oluşturarak ilerleyecek. Ve bu dörtlü kümeleri birbiriyle birleştirerek ilerleyeceğiz. Şöyle ilk dörtlümü yaptım. Misinamın da iki ucunu eşit tutmaya gayret ediyorum. İkinci öbeğim için sağdakine bir tane boncuk geçirdim. Soldakine 2 tane boncuk geçiriyorum. Ve 2 tane geçirdiğimin içinden diğer misinamı çapraz olarak alıyorum. Bakın 2 tane desenim oluştu. Hemen yine sağdakinden bir tane, soldakinden 2 tane geçiriyorum. 2 tane geçirdiğimin içinden yani ikinci boncuğumun içinden diğer misinamı çapraz alıyorum ve üçüncü motifimi oluşturuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane öbek yapıyorum toplamda. Üçüncüde kalmıştım hatırlarsanız. Bir tane sağdakine, 2 tane soldakine geçiriyorum. İkincinin içinden sağdakini çapraz alıyorum. 12.'ye kadar böyle devam ediyorum. 12. motifimi de yaptım. Şimdi şu kısmı ekleyeceğim. Burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane boncuğum var. Şimdi bunu iki ipe aynı anda ekleyeceğim. Misinalarımın ucunu birleştiriyorum. Ve 10 tane boncuğumu geçiriyorum. Arda arda. Onuncu boncuğumu da geçirdim. Ve şöyle sıkıyorum. Şuradan baştan yamuk duracaktır. Bunu hiç kafaya takmayın. Sonra düzelecektir o. Şöyle elinizle de düzeltebilirsiniz. Şimdi bunu bu tarafa bağlıyorum. Bunu nasıl yapacağım? En baştaki boncuğun içinden çapraz olarak geçiriyorum iki tarafını. Ve iyice sıkıyorum. Şöyle bir halka oluştu bakın şu an. Şimdi örmeye yan tarafımdan devam edeceğim. Bu yüzden sağdaki ipi boncuğun içinden geçirdim. Soldaki ipi soldaki boncuğun içinden geçiriyorum. Alttaki boncuğun içinden geçiriyorum.
Sağdaki boncuğun içinden de geçirip bakın bu tarafa doğru yönümün bakmasını sağlıyorum. Çünkü ben buradan örmeye devam edeceğim. Ama şimdi örürken bu tarafa doğru değil, aşağıya doğru öreceğim. Bunun için sağdaki misinama 1, 2, 3 tane boncuk takıyorum. Ve üçüncünün içinden soldaki misinamı çapraz olarak geçiriyorum. Bakın şu an yönüm aşağıya bakıyor. Ben şimdi şu motifimi yaptım. 1, 2 tane yapacağım. Üçüncü de köşe döneceğim bakın. Şu kısmı köşe olarak döndüreceğim. İkinci motifimi yapmak için şu sol taraftakini yan sırada gelen boncuğun içinden geçirdim. Sağdakine 2 tane boncuk takıyorum. Şu boncuk kolları da yakınıma alayım. Ve misinamı, soldaki misinamı sağdaki ikinci geçirdiğim boncuğun içinden çapraz olarak geri alıyorum. Şöyle geçirdim. Yine soldaki boncuğun, yani bir önceki yaptığım sıranın en üstteki boncuğun içinden geçiriyorum. Sağdakine 2 tane boncuk takıyorum. Ve soldakini çapraz olarak ikinci boncuğun içinden geçiriyorum. Şöyle üçüncü oluştu bakın. Şimdi köşeyi döneceğim. Yani bu tarafa devam edeceğim. Sırada gelen bakın şu soldan birincinin içinden geçirdim. Aynı şekilde solda ikincinin içinden de geçiriyorum. Ve misinamda 1, 2, 3 tane boncuk oldu. Tek bir tane boncukla burayı kapatıyorum. Ve burada bir köşem oluşuyor bakın. Şimdi yukarıya doğru devam edeceğim. Yani sap kısmına doğru geleceğim. Şurayı yaptım. Şimdi şunu yapıp şuradan yukarıya çıkacağım. Bunun için şu alttaki bir önceki sıranın ilk boncuğundan soldakine geçiriyorum. Yine soldakine 2 tane boncuk takıyorum. Sağdakine ikinci taktığım boncuğun içinden çapraz olarak geçiriyorum. Şimdi artık yönüm bu tarafa doğru. Sağdakine sağdaki sıranın boncuğunun içinden geçirdim. Soldakine 2 tane boncuk takıyorum. Ve misinayı çapraz olarak geçiriyorum ikinciden. Yine sağdakinin bir önceki sıranın boncuğunun içinden geçirdim. Soldakine 2 tane boncuk takıyorum. İkincinin içinden çapraz olarak kapatıyorum. Şimdi sonuncu boncuğumdayım. Bu sefer yönüm yukarıya bakmayacak. Çünkü şuna geldim. Şundayken yukarıya değil bu tarafa devam edeceğim için sağdakine geçiriyorum. Soldakine değil sağdakine 2 tane boncuk takıyorum. Ve soldakine ikinci boncuğun içinden çapraz olarak alıyorum. Misinam çok kısaldı. Ben burada misina değiştireceğim. Misinayı değiştirmek için boncuğun içinde bakın şu anda çapraz duruyor.
Her sırada olduğu gibi. Şurada düğümü atarsam eğer görüntü çok kötü olur ve ipim üstte kalır. Bu yüzden misinaların yan yana iki boncuk içinden karşılıklı birbirine bakmasını istiyorum. Bu yüzden şöyle birbirine bakacak şekilde misinayı ilerletiyorum. Ve bunu bir daha kullanmayacağım boncukların çevresinde yapıyorum. Çünkü düğümü attıktan sonra misinayı boncuğun en yakın boncuğun içine çekiyorum. Kaybediyorum. Eğer ki bir daha orada işlem yaparsam içinden misina geçiremem. Çünkü içi düğümle tıkanıyor. Şöyle bakın, içlerinden yürüttüm ve şu an iki ipim birbirine bakıyor. Burada artık düğümümü atabilirim. Çok sıkı bir düğüm atıyorum. Bu çok önemli bir detay. Lütfen gevşek olmasın. Mümkün olduğunca sıkı olsun. Hem sökülmesin hem gevşemesin istiyoruz. Birinci düğümümü attım. Hemen ikinci düğümümü de atıyorum. Aynı sıkılıkta yine. Dediğim gibi bu çok önemli. İyice sıkıyorum. Çok ince uçlu bir makas veya benim gibi tırnak makasıyla ucunu keseceğiz. Şöyle bakın. Uçlardan birini içinde kaybetmek istediğim boncuğun içinden geçiriyorum ve çekiyorum. Bakın içinde kayboldu düğümüm. Hemen mümkün olduğunca en kısa yerden makasımla kesiyorum. Kaldığım yeri unutmadan hemen yeni misinamı alıyorum. Eğer ki kesmemiş olsaydım ben şu sonuncuda kaldım. Aynı yerden misinamı geçirdim. Yönüm aşağıya doğru devam edecek. Yani nasıldı bakın. Ben şu an şunu yapmıştım. Şundan aşağıya doğru gideceğim. Bu yüzden soldakine 3 tane boncuk takıyorum. Ve sıkı yapıyorum bunu çünkü misinamı yeni değiştirdim hatırlarsanız. Sağdaki misinayı sağdaki boncuğun içinden geçiriyorum. Soldakine 2 tane boncuk takıyorum. Sağdakini içinden çapraz geçiriyorum. Hemen sırada gelen boncuğuma da aynısını uyguluyorum. Sağdakini geçirdim. Soldakinin içinden de 2 tane boncuk geçiriyorum. Misinayı içinden çapraz alıyorum. Dönüş yerime geldim. Bakın şu anda dönüş yerindeyim. Sağdaki misinamı geçirdim. Sağdaki şu alt duvara denk gelen misinanın içinden de geçiriyorum. 1, 2, 3 tane misinada boncuk olduğu için tek boncukla bunları kapatıyorum. Şimdi yukarıya çıkarken artık bitireceğim, kapatacağım. Şimdi bir köşem burada vardı. Diğer köşeyi de buraya yapıyorum. Yani ben neredeyim? 3 sırayı bitirdim. Şu dördüncüdeyim. Köşeyi yapmak için misinayı sağdaki ilk boncuktan geçirdim. Hemen yanındaki ikinciden de geçiriyorum ki köşe olacak. Çünkü bunlar. Misinamda 1, 2, 3 tane boncuk olduğu için
tane tek boncuk geçirdim. Ve sıramı kapatıyorum. Şöyle köşemi de oluşturdum aynı zamanda. Şimdi bir bu tarafta duvarım var, bir bu tarafta var. Ben birleştirerek devam edeceğim. Yani ikisinin tamamen ortasını yapacağım. Sağdaki duvarın boncuğundan geçiriyorum. Soldakini de soldaki duvarın boncuğundan geçirip ortaya tek bir tane boncuk takıyorum. Ve sıramı kapatıyorum. Sağdaki duvarın boncuğundan, soldaki duvarın boncuğundan geçiriyorum. Tek bir tane boncukla kapatıyorum. Son bir sıram kaldı bakın. Son kez sağdakini son boncuktan, soldakini de sol boncuktan geçiriyorum. Tek bir tane boncuğu takıp bunu sıkıştırıyorum. Ve şu an yüzeylerimin bir tanesi tamamlandı. Az önce ip bitirdiğim yerdeki gibi düğümümü üstten atmamak için ipime karşılıklı gelecek şekilde ilerletiyorum. Mesela düğümü burada atmak istiyorum. Bir tane sağdakini ilerlettim. 2 tane de soldakini ilerleteceğim. Burada düğümümü atıyorum. Düğümü attım. Şu boncuğun içine çektim. Mümkün olduğunca en kısa yerden makas ile kesiyorum. Şimdi hemen aynı şekilde diğer tarafını kapatacağız. Üst noktadan şuradan bakın. En sağdaki üstü tercih ettim ben. Şuradan geçirdim. Sağdakine 3 tane boncuk takıyorum. Soldakine üçüncünün içinden çapraz geçirip misinaların uçlarını eşit bir şekilde aşağıya çekiyorum. Ve şu anda ilk öbeğim yönü aşağıya bakarak hazır. Soldaki boncuğun içinden soldaki misinamı geçiriyorum. Sağdaki misinama da 2 tane boncuk takıyorum. Ve soldaki misinayı ikinci misinanın içinden çapraz alıyorum. Aynı işlemi bir kez daha yapıyorum. Sağdakinin içinden geçirdim. Soldakinin pardon, özür dilerim. Soldakinin içinden geçirdim. Sağdakine 2 tane boncuk takıyorum. Ve ikincinin içinden çapraz alıyorum. Üçüncü de tamamlandı. Şimdi köşedeyim. Sağdakinin içinden geçirdim. Tabandakinin içinden de geçiriyorum. Ve bir tane tek boncukla burayı kapatıyorum. Şöyle kapattım bakın.
Şimdi bir sonraki sıraya geçeceğim ve yönüm sağ tarafa doğru bakacak. Bu yüzden soldaki boncuğun içinden geçirdim. Soldakine 2 tane boncuk takıyorum. Misinayı, sağdaki misinayı soldaki ikinci boncuğun içinden çapraz olarak alıyorum ve yönüm yukarıya dönüyor. Hemen sağdakinin içinden geçirdim. Soldakine 2 tane boncuk takıyorum. Ve misinayı, sağdaki misinayı soldakinin ikincinin içinden çaprazlıyorum. Bir kez daha aynı işlemi yapacağım. Sağdakini geçirdim. Soldakine 2 boncuk takıyorum. Ve misinayı çapraz olarak ikinciden geçiriyorum. Sonuncuya geldim. Sağdakini geçiriyorum. Yönüm bu tarafa bakacak. Buraya devam edeceğim için. Sağdakine 2 tane geçiriyorum. Soldakini içinden çapraz alıyorum. Şu an yönüm bu tarafa bakıyor. Şimdi aşağıya devam edeceğim. O yüzden sağdakine 3 tane takıyorum. Ve soldakini içinden üçüncünün çapraz alıyorum. Yönüm aşağıya bakıyor. Şöyle soldakinin içinden geçirdim. Sağdakine 2 tane boncuk takıyorum. İkincinin içinden çapraz geçiriyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Soldakinin içinden geçirdim. Sağdakine 2 boncuk. Ve soldakini sağdaki ikincinin içinden geçirdim. Ve tekrar tabana geldim. Soldaki boncuktan geçiriyorum. Hemen arkasından tabandaki boncuktan geçiriyorum. Şundan bakın. Alan daraldıkça çalışma konforunuz da azalıyor. Yanlış boncuklardan geçirmemeye lütfen özen gösterin. 1, 2, 3 tane boncuğum oldu misinada. Tek bir tane boncukla burayı kapatıyorum. Şöyle bitirdim. Şimdi yukarıya devam edeceğim. Ama artık aynı zamanda birleştirmeyi yapacağım. Soldakini tabandan geçirdim. Yine şu soldakinin ilk boncuğundan da geçiriyorum. Ve bir tane boncukla birleştiriyorum. Şimdi yine sağdaki taraftan, soldakinden geçiriyorum. Tek bir tane boncukla arayı kapatıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Sağ tarafa geçirdim.
Şöyle sol tarafa geçirdim. Tek boncukla kapattım. Son kez sağ tarafa geçiriyorum. Sol tarafa geçiriyorum. Bir tane boncukla kapatıyorum. Çantamız tamamen bitti. Düğümünü atmak için misinalarımı ilerletiyorum. Ve bu noktada düğümümü atıyorum. En yakın boncuğun içinden ucunu aldım. Çektim. Ve kesiyorum. Ve çantamız bitti. Her tarafı eşit. Şöyle zaten isteseniz de bozamayacağınız taç gibi bir model oluyor. Bunları bahsettiğim gibi her türlü hediyelik özel günlerde tercih edebilirsiniz. Üzerine plexiler üzerine yazı yazdırarak farklı kişiselleştirilmiş hediyeler olarak da kullanabilirsiniz. İşte çiftlerin baş isimleri, düğün veya nişan tarihleri gibi veya işte Ayşe'nin baby shower'ı, Ayşe'nin bekarlığa veda partisi gibi yazılar yazabilirsiniz. Yapımı çok kolay ve eğlenceli bir model. Umarım sizin için de fikir olmuştur. Umarım doğru şekilde anlatabilmişimdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer lütfen bana destek vermek için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan her türlü şeyi lütfen yorumlara yazın. Ben yorumlarınızı okurken hem çok mutlu oluyorum hem de cevap vermeyi çok seviyorum. Elimden geldiğince yardımcı oluyorum. İstediğiniz modeller varsa lütfen bunları da yorumlara ekleyin. Bir sonraki modellerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.